Samantha Flores iti Barangay San Ildefonso, San Nicolas, Ilocos Norte na proklamar a Binibining San Nicolas 2025. Iti ata sinukatan nakat ni Miss Stephanie. Ayan. Hello kay ka ading ko Stephanie. Manipod San Nicolas, Ilocos Norte. At iman ti report ni Idol Spider Rodas, mga idol. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Ni Samantha Flores de Barangay San Ildefonso kas Binibining San Nicolas 2025. Kalpasan nga nangabak iti adu a special awards iti patimpuyog anaangay idi Sabado. Naawat ni Flores ti Best in Poise, Best in Gown, Best in Swimsuit, Best in Production Number, Most Articulate, Most Charming, Most Photogenic, ken Darling of the Crowd ang mga ipakita iti panakabalin na iti na duma-duma apaset ti kompetisyon. Iti panangabak na may sagana ni Samantha Flores ang mga ibagi iti San Nicolas ti Miss Ilocos Norte competition iti sumaruno atawen. Malagip met nga ni Flores ket nag-immersion wenno nag-internship dito'y 99.5 IFM iti senior high school na. Para iti IFM News, Idol Spider Rodas, Tatak RMN.